Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Buleleng maparidabdab jagi mecikang margi sane sampun kaon ring jalan kabupaten. Ring warsa 2018, Dinas PUPR jagi muputang 40 kantos 50 kilometer margi irika. Kawentenan margi sane kaon sampun kaselehin saha jagi digelis kabecikang. Dinas PUPR jagi ngutamayang jalan kabupaten sane kawentenane dahat kaon sane patut digelis kabecikang. Napi malih Dinas PUPR ngemolihang wantuan saking pemerintah provinsi saha samian wantuan jagi kaanggen mecikang infrastruktur sane marupa margi. Kadis PUPR Buleleng Ketut Suparta Wijaya nlatarang, sane mangkin margi sampun ngawit kabecikang ring makudang-kudang wewidangan ring Buleleng. Anggannyane maparidabdab mangda sida muputang 40 kantos 50 kilometer margi irika. Mapaiketan ring galah pamargin proyek, Suparta Wijaya mastikayang yening jagi prasida kapuputang ring pamuput warsane puniki. Sekarang sedang ini ya, sedang tahap pelaksanaan ya, pelaksanaan untuk tahun 2018 ini. Target kita sih sekitar 40 kilometer. Kilometer ya, selama setahun ini? Iya, bisa ditangani dari 45 sampai 50. Karena yang namanya aspal dengan lapis hot mix itu kan tidak murah. Ya, itu, dan semuanya nanti, apa namanya, kita selesaikan di tahun ini, target. Yang paling banyak dapat gini di mana, Pak? Kenapa? Perbaikan di wilayah mana? Menyebar, menyebar, tersebar ya, tersebar dari timur ke barat. Dinas PUPR taler nenten sumanangsaya yening pangaptine puput ring warsane puniki prasida kadagingin. Komang Yuda.